Illeq uani sapaatip akunnerani assigiinngitsunik saqqummiussaqarluni marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatinneqareersoq aallakaatit taakku eqikkarlugit maanna isiginnaarneqarsinnaapput. Inuit innarluutillit sapaatip akunneqartinneqartarnerat tassa uge 41-mi maanna aallartilersimalereerpoq. Innuttaasunik ilaqarpugut innarluuteqartut timikkut takuneqarsinnaasunik, kisianni aamma ilaqarpugut ersinngitsumik innarluuteqartut. Tamakkua maani eqqartortussaavagut, massakkullu pulaartukka piareereerput Cecilia Marie Hardenberg Susie Ostermannilu. Ilissi sapaatip akunnera una qanoq pingaaruteqartitsigaasiuk, Cecilia Marie aallartit? Pingaaruteqartorujussuuvoq, ingammik meeraqarluni nammineq innarluutilimmik malunnartinneqartarnera iluartartorujussuuvoq. Susie, illimmi? Ja, uanga aamma pingaaruteqartippara nammineerlunga innarluuteqartuullunga, misigisarama aamma eqqaamaneqarlunga allaninngaanniit. Ja, tassa eqqartueqatigiinnissatsinnut piareerpugut, illit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukka saatsinnagit ilanngutassiamik aamma takusassaqarpugut. Taanna ilanngutassiaq tassa taannaavoq inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit, inuit innarluutillit pisinnaatitaaffii pillugit paasititsiniutitut sananikuusaat, taanna takulaariartigu. Pisinnaatitaaffitit ilisimavigit? Innarluuteqarpillu? Inuit innarluutillit pisinnaatitaaffii pillugit Naalagaaffiit Peqatigiit isumaqatigiissutaanni pisinnaatitaaffitit allassimapput. Isumaqatigiissut inunnut innarluutilinnut tamanut atuuppoq. Allassimavoq inuiaqatigiit iluanni akornutit piiarneqassasut inuit innarluuteqartut allatuulli periarfissaqarsinnaaniassammata. Isumaqatigiissutsip assigiinngitsorpassuarnik pisinnaatitaaffeqartippaatit. Allatuulli ilinniagaqarnissat pisinnaatitaaffigivat. Allatuulli suliffeqarnissat pisinnaatitaaffigivat. Allatuulli kulturikkut sunngiffimmilu sammisassaqarnikkut peqataasarnissat pisinnaatitaaffigivat. Nakuuserfigineqannginnissat pisinnaatitaaffigivat. Sunniuteqaqataanissat pisinnaatitaaffigivat. Taamalu pisinnaatitaaffigivat najugarusutanni najugaqarsinnaallutit, kina kikkullu ilagerusunnerlugit, aammalu ikiorserneqarnikkut pisariaqartitsinerit nammineq aalajangersinnaallugu. Allatuulli inuuneqarnissat pisinnaatitaaffigivat. Isumaqatigiissut ilinnut tunngasoq, illit pisinnaatitaaffitit. Annertunerusumik paasisaqarusukkuit una iserfigisinnaavat: www.pisinnaatitaaffikka.gl. Ja, tassa ilanngutassiannguaq takoreeratsigu pulaartukka massakkut saaginnassavakka. Cecilia Maria, imminut ilisaritilaarsinnaaguit. Cecilia Maria, kinaana? Anaanaavunga innarluutilimmut, ersinngitsumik innarluutilimmut, ja. Susie, illimmi? Susie kinaava? Ja, ja, uanga Susie. Nammineerlunga paranoid skizofreni nappaatigaara. Una aatsaannguaq ilanngutassiarannguaq takusarput. Takullugu qanoq ippa, Susie? Torrappoq. Inuit pisinnaatitaaffii aamma innarluuteqartuulluni pisariaqaramik paasinissaat. Ilanngutassiaraq torragersuarpara. Takoreernikuuiuk? Aatsaat takuara. Cecilia Maria, illit anaanatut taakku pisinnaatitaaffii eqqartorneqarnerit takullugit qanoq ippa? Una paasiuminarsarneqarnera iluaqaaq isiginnaagassiap saniatigullu FN Convention, taanna Handicap Convention, takisoorujussuusinnaagami paasiuminaassinnaasorujussuusinnaalluni. Taamatut oqinnerusumik paasiuminarnerusumik sananeqarsimanera torrageqaara. Tassa isiginnaarnerani aamma malugivara oqartutit torrak. Aatsaat illit aamma takuat. Taava una illit Susie, Nalunngilara peqatigiiffilerinermik soqutigisaqarlutit massakkut aallartisaanissannik piareersaateqarlutit. Taannaana sumut tunngasoq? Peqatigiiffik, inuit tarnikkut napparsimasut peqatigiiffissaat. Imaanngitsoq soorlu skizofrenertut kisimik. Kisianni una siammasissoq tarnikkut napparsimasut, allat puigugaaqqunagit imatut aalajangiinikuunngilanga taamaallaat skizofreni. Allat aamma eqqarsaatigalugit tarnikkut napparsimasut pillugit peqatigiiffissaanik suliaqarlunga aallartinnikuuvunga. Taamatut peqatigiiffilererusunninnik suminngaanniit aallaaveqarpa taamatut peqatigiiffimmik pilersitserusulernerit? Nammineerlunga paaseqqaarakku skizofreneqarlunga, kiserliornikuuvunga naluara kinaattavigissanerlugu, misigisimavunga kisimiillunga, attavissaqarnanga. Taamaammat inuit aamma allat taamatut misigeqqunagit, kiserliortutut misiginnginnissaat, attaveqarfeqarnissaat taavalu, qanoq namminneq pisariaqartitatik arlaannik apeqqutissaqarunik aamma saaffigineqarsinnaaniassagatta. Illit immaqa oqaluttuassartat saalaarutsigu. Tassa skizofrenerlutit immaqa qanga paasinikuuiuk? 2020-mi paasivara skizofreneqarlunga. Taava ukiut arfinillit nalunikuuara skizofreneqarlunga. Paasinngikkallarakku ukiut arfinillit taakku iluanni paasinissaata tungaanut paasigakku inissillugu sunaaffa taamaallutit. Qanorippa inuuninni arlaannik qanoq sunniuteqarpa? Sunniuteqangaatsiarpoq. Kiisami paasillugu diagnoselerneqarlunga ilumut, innarluuteqarlunga taavalu ikiorserneqarlunga iisartakkanik. Taassuma kingorna siuariaatikka ingerlarujoornikuupput. Cecilia Maria, illit aamma ersinngitsumik innarluutilimmik anaanaavutit. Taamatut angajoqqaatut qitornarisaq taamatut soorlu immaqa diagnoserneqanngikkallarami misigalugu angajoqqaatut qanorippa? Aallaqqaataaniilli sorsunnartorujussuuvoq, nakorsaqarfitsigut, kommunit tungaasigut, ukiut marlungajaat aamma uagut sorsuppugut, Natasja paniga diagnosertereermalli skizofrenimik. Siullermik depressionerneqaannaraluaramikku. Taava kisianni skizofreneertutut diagnoseramikku taava maannakkut kingusinnerusukkut paranoid skizofreninngornikuuvoq. Aqqutit ukua atornikuusagut oqinnerpaanikuunngillat, aamma, ja, oqinnerpaanikuunngillat kisianni ullumikkut qujanartumik ajunngilaq. Tassa una ima ittutut sapaatip akunneqartinneqartarnera una inuit innarluutilinnut sapaatip akunnera. Taanna immaqa atorluarneqarsinnaavoq arlaatigut paasissutiniutit imaluunniit arlaatigut oqariartuutigerusutanik atorluaalluni. Cecilia Maria. Isumaqataangaarpunga paasissutiniutitut atorluarneqarnerusinnaagaluartoq. Aamma taannartaasigut peqatigiiffiit kattuffiillu pioreersut aamma taakkua oqariartuutit suliassaasinnaasut itinerusumik takutissinnaasaraluarpaat, kisianni nammineq piumassutsimik ingerlagamik. Taannartaasigut inuit amerlaneq ajoramik suliassaq oqimaatsup kivinnissaanut. Tassa Susie una oqarnera naapertorlugu kisimiittutut misigineq. Tassa immaqa kattuffeqarnikkut peqatigiiffeqarnikkullu taanna ataatsimoorfeqarluni immaqa kisimiittutut misiginnginnissaq pinaveersaartinneqarsinnaavoq. Ja, soorlu uanga paaseqqaarakku paniga skizofreneertoq, silarsuarmi tassaniinnikuunnginnama. Taava soorunami automatiskimik skizofrenimik tusartakkakka kisimik qaratsanik puttukkamik navianartuusut. taamatut nutaarsiassanik takusartakkat taavalu isiginnaartakkat atuartakkat taakkua pillugit. Kisianni isernerujartornini aamma taamaanngilluinnartoq paasivarput. Taava iluaqutiginikooqaara sugisamut innersuunneqarnikuugama. Tassani panimma napparsimalernera aallartinneraninngaanniit sugisamut ilaagama ullut siulliit tassani aatsaat paasineqartut misigivunga. Tassa tamakku ikorfartorneqarnissaq avatangiisiniit pingaaruteqartoq tusaasinnaavara. Ja. Ja, uterfigeqqissavassi, ilanngutassiami takusassaqarpugut. Suleqatitta Sisimiormiup maanna, Sisimiormiup naapinnikuuai ilaqutariit innarluuteqartut aamma taanna takulaassavarput. Najannguaq sisamani qitornaqarpoq taakkunanngalu nukappiaqqat marluk, tassa angajulleq nukarlerlu innarluuteqarput. Annertuumik innarluuteqarput. Timimikkut atuiniarnera killeqarpoq. Talersornangaatsiarneruvoq nukaa una angajua nammineersinnaaneruvoq kisianni paarnguinnartuulluni. Angajulleq maanna 17-inik ukioqartoq pulingiluanilli ukioqarluni ulloq unnuarlu paaqqutarineqartarfimmi najugaqalerpoq. Nukarlerlu maanna arfineq-marlunnik ukiulik aleqani marluk peqatigalugit anaanaminiippoq ikiugassaangaatsiartarlunilu. Issiavimmi ingitsinniaraanni sofamut qaqissagaanni sutigut tamatigut ikiorlugu pisunniuserluni aatsaat aamma pisussinnaavoq. Najannguup arnaa Naja oqaluttuarpoq. Angajulleq inunngormalli panitsik oqilisaanniarlugu ikiuuttuarsimallutik. Oqilisaaniarneq, tapertaaneq, qasuersaartitsiffissaqarusuttarneq. Qulingiluanik ukioqalernissaata tungaanut arnaata paarinikuugamiuk kisimiilluni. Najannguup angajulleq tigummigallaramiuk kommuni ikiortigalugu qasuersaartinneqarnissaminut periarfissaq siornatigut atornikuusimavaa. Nukarlerli eqqarsaatigalugu qasuersaartinneqarnissaminut periarfissaqarusuttaraluarluni. Kisianni inuttassarsiorniarnera taanna ajornartorujussuuvoq. Angajulliup anaanani qatanngutinilu takuniassammagit Najakkut ikiuuttarput. Weekendilaanni allortarlugu, aariarlugu pulaaqatigisarparput imaluunniit uagutsinni ataatsimooqatigalugit. Taamaalilluni nukkanilu qatanngutinilu qanimut peqatigisarpai. Nukappiaqqat aanakkuminnit isumagineqartarnertik iluarerpasittaraat Naja oqarpoq. Tapersersorneqarnertik takusinnaagamikku imminut timitik atorusunnerani piumassuseqavataarlutik inussiarnerlutik inuppalaartuullutik. Ila inersitussamik. Uagut inuttut uagutsitulli pigatsigit, naligalugit pisaratsigit taanna malugivataartarpaat. Angajulleq aanakkoqarnermi. Aanakkunilu attaviginerummagit. Anaanakkut attaviginerusarpagut. Suleqatigiinneruvugut anaanagalu. Taava ataatsimoorluta ilagerujoortarpagut taakku nukariit. Kisimiillunga tamaasa isumagisinnaannginnakkit. Silarsuaq allamut saatipallalaarlugu iluaqutaasarpoq. Ulluinnarni sunniuteqartarpoq aamma. Nukissaqarnerulersutut misiginartusarpoq. Arnaata piffissaq atortartorujussuugamiuk nukarlermut tassunga innarluutillugu. Qatanngutaa aamma marluk, niviarsiaqqat marluk aamma taakku pinngitsooratik aamma tapersersugassaasarput. Ilaquttallu qanigisat tapertaalluartarnerat pingaaruteqartoq Najannguup nalunngilluarpaa. Pingaaruteqarpoq ilisimannittunik ilagisaqarnissaq nalornineq piginagu. Meeqqanut taakkununnga toqqissisimanartoq atussallugu. Pikkunartaraluarpoq taannartaa kisianni akueriinnartariaqartarparput. Tassaniiginnaavikkaluaruni aamma. Inuunermi sinnera paarisinnaanngikkaat takusinnaavarput aamma utoqqalisussaagami ila. Ja, tassa ilanngutassiami takuarput qanigisat ilaquttat tassa avatangiiserisat qanoq pingaaruteqartigineri. Suusi, illit tamanna ilisarisinnaaviuk? Ja, ilisarnarsuarpoq. Nammineerlunga anaanaga qanigisarilluarpara aamma taassuma kaammartartuaannavippaanga, taannaqanngikkaluarpat naluara sumiissumassagaluarnerlunga, qanimut attaveqarfigilluartuugakku. Ikinngutimmi? Ikinngutit aamma iluaqutaarsuartarput naak iluamik attavigivallaartorsuunngikkaluarlugit kisianni, ja. Iluaqutaasarput. Cecilia Maria, illit angajoqqaatut, tassa tusarparput uani ilanngutassiami angajoqqaat qanoq pingaaruteqartartiginera. Illit taanna paninni arlaatigut malugisarpiuk imaluunniit pisariaqartinneqarlutit? Aappi, ingammik aallaqqaataani eqqarsaat ukua nappaateqalerami inuusuttuaraalluni. Taava ikaarsaarnera malillugu saniatigullu taakku nipitusaasartakkani inissikkuminaattorujussuutinnikuugamigit. Taamaalilluni pisariaqartitsigaatsiartarnikuuvoq, uunga allaat killikkaluarnikuuvoq unnukkut tusaasai sakkortusisaramik. Aapparalu paarlakaajaalluta eqqumasarnikuuvugut. Uani tassa aamma ilanngutassiami takuarput anaanaasut nammineq aamma qanigisaminnik pisariaqartitsisartoq. Takorloorsinnaavoq ilissi aamma angajoqqaat tamakkuninnga aamma pisariaqartitsisarsimasasut. Malunnartorujussuuvoq taannartaa uanga nammineq qanigisaqannginnama tassami qanittunik. Taannartaa malunnaataasorujussuunikuuvoq. Qanigisaqannginneq. Kisianni peqatigiiffimmi tassani Sugisami ilanngukkama taanna paasineqarneq, tapersersorneqarneq, taakkunanngaanniit pinikuuara. Tassa una aamma tusaakannersinnaavara arlaatigut ikorfartorneqarnissaq, ikiorneqarnissaq, immaqa oqilisaanneqartarnissaq, aamma taanna angajoqqaatut amigaatiginarsinnaasoq. Tassa taanna sorsuutigingaatsiarnikuuarput kommuniminngaanniit uagut, taamaalilluni Natasha nammineerluni nuukkumanikuugami, sakkortuumik tamatta atoratsigit. Uanga imminut aamma ersinngitsumik innarluuteqarama. Taava imaakkatta Natasha ajortikkaanga aamma uanga ajortittarlunga. Uanga ajortikkima paniga imminut pisuutilluni aamma sakkortunerulera taamaalioqattaaratta. Taava aalajangiukkatsigit Natasha aamma aalajangeeqataagami ulloq unnuarlu paaqqinnittarfimmi inissinneqaruni pitsaanerussasoq. Malinnaataangaatsiarnikooqaaq taanna ilaqutariiaraanitsinni ingerlanitsinni. Periarfissaqarnera taanna allamik inissikkallarnissaanut. Taavalu tassani inissiffimmini ilinniarsimasunik paarsisoqarluni ulloq unnuarlu soorlu itersaanissani eqqarsaatigisariaqarnagu. Malinnaataasorujussuunikuuvoq taanna. Ja. Suusi, illimmi qanigisat eqqarsaatigalugit qanoq misigisaqarnikuuvit? Massakkut aaqqamiippunga. Taava pisariaqartorujussuuvoq qanigisamik saaffigisaqariaannaanissaq, ilaa pissutigalugu aamma sakkukinnginnami. Taamaammat uanga pingaaruteqartittorujussuuara ulloq unnuarlu qanigisamik saaffigisaqariaannaanissaq. Ulluinnannut taamatut saaffigisaqariaannaanissaq, qanoq tassami. Nalunagu saaffissaqartuaannarlutit aaqqamiinngikkallarneq sanilliullugu qanoq pitsanngoriaatigit? Massakkut aaqqamiinnera iluarersuarpara sulisut saaffikkuminartut, ikiorneqarsuarpunga. Siornatigut Manitumiikkallarama ikiorneqarninninngaanniit dobbeltimik ikiorneqarpunga allaat nammineersinnaanerulerlunga. Tusarlugu nuanneq. Isiginnaartutsinni tassa nassuiaatigilaassavara aaqqataannaammat ulloq unnuarlu angerlarsimaffik. Ja, ilanngutassami aamma allamik takusassaqarpugut. Pulaartumik eqqaalluarpallaaqaaq Maniitsoq. Maniitsuminngaanniit suleqaterput sammisaq pillugu aamma ilanngutassiornikuuvoq. Ulloqartarpunga. Naamik illup iluanaanngilasinnaananga. Miina Heilmannip inaanut pulaarpugut. Taassuma timimigut innarluuteqarnini pissutigalugu immikkut ikiorteqarnissani pisariaqartippaa. Pulaarnitsinnilu sullissisuata ilaat Jensine Poulseni ilagaarput. Tapersersortaavunga ulluinnarni kisianni aamma Qeqqata Kommuniani atugarissaarnerup immikkoortortaqarfiup ataani allaffissortuullunga. Jensine Poulsenip suliassaasa ilagisarpaat Maniitsumi innarluutillit ikiorneqarnissaminnut pisariaqartitsisut sulisunik ikiorteqarnissaat. Ulluinnarni suliarisarpakka inersimasuni tapersersortariallit sulisoqartinnissaat, kikkut inersimasuni tapersersortaassanersut kikkut sullissaneraat, tiimiliortariaaseq, aaqqissuussineq annermik ullormut pisussanik. Jensine Poulseni ukiut 14-it tapersersortitut sulisimavoq. Ukiullu kingulliit pingasut aqutsisooqataareersimalluni. Maniitsumi Maniitsullu nunaqarfiini ikiorteqarnissaminnik pisariaqartitsisut meeqqat inersimasut utoqqaallu Qeqqata Kommunia sinnerlugu sullitarivai. Nuannarivara ullut tamaasa assigiinngimmata, ullullu tamaasa pissarsiaqarfiullutillu ineriartuutaasarlutillu unamminartoqarsinnaasarpoq. Suliaallumi pisariaqartinneqarlutillu iluaqutaasarput. Uanga sapaatip akunnera 40-imi støtteqarpunga ullormoortumik tiimi. Iluarisimaarpara allaffeqarfimmut attaveqariaannaallunga uagut sinnulerisunik. Sapaatip akunneralu una allarpassuit assigalugit Maniitsumi innarluutilinnik sullissisut immikkut malunnartitsiniarput. U-41-ernissaanut ulapputtaqaagut, sapaatip akunnera nunarsuaq tamaat International Handicap Ugeugami. Tassanilu pisussat ataasinngornerminngaanniit tallimanngornermut ullut tamaasa imaqartittarpagut. Aaqqissuussinerit assigiinngitsut soorlu pisuttuaqatigiinnerit, timersoqatigiinnerit, qititsitsinertalimmillu naggataarnersiorneq. Ilaatigut tamakkuupput uani sapaatip akunnerani pilersaarutaasut. Aammali innarluutillit taamatut sammineqarnerat iluatsillugu oqariartuutissaqarput. Oqariartuutigerusunnarpoq sullitagut akuutinnerunissaat, peqataatinnerunissaat kissaatiginarpoq. Uanga sorujorujussuaq sumukarfisaaleqisuuvunga. Ornittagaqanngilanga, tarnimikkut napparsimanngilanga, bingoarneq ajorpara, bingoarneq ajorpunga. Tamakkununnga orniutigikkuma allamukarsinnaanngilanga. Sialleraluarpoq, nittaassuataaraluarpoq, silamiittarpunga inoqatikkilaginiarlunga. Aammalu innuttaasunut oqariartuutigerusunnartarpoq, tapersersuiuarnissaq sullitatsinnut. Taakkuuppummi ulluinnarni takujuaannanngisaat. Taamaammat peqateqarnissaa kissaatiginarluni. Ilanngutassiami aamma allamik takusassaqarpugut, ilissi nammineerlusi eqqaavarsi tassa imatut ersinngitsumik innarluuteqarluni immaqa qiviaannarlusi takuneqarsinnaanngilaq. Tamanna iliuuseqarfiginiarlugu tassa ilanngutassiarinikuuarput Naasup, Sulsikkip, qorsumik ilisarnaatip nunatsinni eqqunniarneqarnera. Taanna sunaasoq tusagaqarfigilaariartigu. Solsikke Snoren er egentlig et tiltag fra England, som Takussutissaq ujamiusaq naasumik Solsikkimik ilisarnaatilik Tuluit Nunaanneersuuvoq. Taanna immikkut pisariaqartitsisunut soorlu inunnut ersinngitsumik innarluutilinnut takussutissaavoq. Hvis folk kommer i en kørestol, jamen, så er det jo meget tydeligt, at der kan være nogle udfordringer. Assakaasulinnik issiavilik inimut iserpat pisiniarfimmulluunniit iserpat piginnaasaat killeqartut takuneqarsinnaasarpoq. Innarluuteqarporli allanik ersinngitsunik soorlu piginnaasanik killilersuisunik. Jamen, formålet er på sådan et lidt folkeligt plan at øge den her opmærksomhed i, at måske kan vi Inuit piginnaasaminnik ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisut eqqummaariffigineqarnerisa inuiaqatigiinni annertusarnissaat siunertaavoq. Men det er ikke nok, vi bare får en snor. Vi skal også sørge for, at der bliver den her opmærksomhed. Takussutissamik peqarnissaq kisimi naammanngilaq, piginnaasatigut killeqartoqarneranik Kalaallit Nunaanni ukkatarinninnerulerneq soorlu maanna isiginnaartut akornanni eqqartuinnarnera naammanngilaq. Suliffeqarfinnili peqatigiiffinni kattuffinnilu ammaffigineqarnissaa, tassa sulisut inuit immikkut ikiortariallit eqqummaariffiginissaannik ikiorneqarnissaannillu pikkorissaanissaq siunertaavoq. Mange forskellige, og det er derfor, vi har brug for, at når vi får snoren til Grønland, Ilisarnaatit kisiat atorneqalernissaa naammanngilaq, ilisarnaatilli isumaata siunertaatalu paasititsiniutigineqarnissaat anguniarparput. Soorlu suliffeqarfiit inunnik ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisunik ikiuunerulaarsinnaasunik peqalernissaat angorusunneqarpoq. Tassa ujamiusaq imaluunniit ilisarnaat naasoq solsikkik qorsummik tunuliaqutalik taanna paasisaqarfigilaariaratsigu. Aasaq manna ilaatigut Danmarkimi feriarnermini taanna pillugu misilittagali attaveqarfigaarput Angutinnguaq Heilmann. Aluunnguaq. Aluu. Tassa una paasisaqarfigillatsiagarput ilisarnaat naasoq solsikkik. Qanoruna illit taanna paasigit? Tassa 2016-imi ersinngitsukkut innarluuteqalersimanera aallaavigalugu assigiinngitsunik periarfissanik misissuininni paasivara, Danmarkimi ersinngitsukkut innarluutillit takussaasukkullu innarluutillit ikiorserniarlugit pilersitsisoqarsimasoq. Tassa imaappoq, innarluuteqartuusut takuneqarsinnaanngitsukkut solsikkip snorini atorlugu oqariartuuteqartinneqartarput takussutissianngorlugu, immikkut pisariaqartitsisinnaasunga. Una ilanngutassiami takuarput soorlu ila immaqa timimikkut innarluutilik takugutsigu ingerlaannaq paasissavarput arlaatigut ikiguassaavoq. Kisianni ersinngitsumik innarluuteqartut ukua takuneqarsinnaanera najorami qiviaannarlugit. Taanna ujamiusaqalerneq imaluunniit ilisarnaamik peqalerneq qanoq arlaatigut iluaqutigineqarsinnaava? Danmarkimi angalanitsinni misigisara assersuutitut oqaluttuarissagukku, inoqatinnut takutissinnaannginnakkut soorlu ersinngitsuummat innarluutigisara. Taava tassa Danmarkimi pissarsiarivara solsikkip snorini. Atineraninngaanniillu toqqissisimasutut inuttut misigisimalerpunga pissutigalugu sumulluunniit saaffiginnikkaluaruma takuneqarsinnaanngugami pisariaqartitsisinnaasunga. Taava taamaasilluni suliffinni sumulluunniit iseraluaruma takuneqarsinnaalerpunga pisariaqartitsisinnaasunga. Taava taamaasilluni tunissutigineqartut annikikkaluassusaa kisianni ersinngitsukkut innarluuteqartuulluni iluaquterujussuuvoq toqqissinermik misiginartarpoq. Nunatsinni atuleraluarpa taanna ujamiusaaq imaluunniit ilisarnaat arlaatigut? Qanoq arlaatigut iluaquteqarsinnaava? Ersinngitsukkut innarluutigineqartut assigiinngitsut taakkartorsinnaasagut amerlasuujupput, ilaatigut naqinnerni ilisarinissinnaanngitsut, qalipaatinillu immikkoortitsisinnaanngitsut, ilaatigut angstertut, allatulluunniit immaqa isigiarsuttut, tusilartut, tinnitussertut soorlu. Taakkua aamma pisariaqartitsinera annertoorujussuuvoq, soorlu assersuutigiinnarlugu pisiniarfimmut iseruma. Sulisumullu aperalunga nioqqutit ukua sumi nassaarisinnaavakka. Taava aperisama imaassinnaavoq oqarfigigaanga uuma skilti ima allaqqasup eqqaaniipput taakkua. Uffalu immaqa aperisoq naqinnerni ilisarinissinnaanngitsuusoq. Imaluunniit aamma taamatorpiaippoq. Imaassinnaavoq sulisoq oqarsimasoq skilti appalaartoq eqqaaniippoq. Taavalu uffa immaqa aperisuusup qalipaatini immikkoortitsisinnaannginnini pillugu takusinnaanngikkaa taanna pineqartoq. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq aamma taakkua ersinngitsukkut innarluutillit pillugit suliniummik ersarissumik peqartoqassasoq. Tassa ukiuni arlalippassuarni ilisimalereerpugut tamakkua kisianni Naammattumik iliuuseqarfigineqartarsimanngitsoq isumaqarpunga. Tassa oqarputit nammineq naammattumik iliuuseqarfigineqartarsimanngitsoq. Aatsaannguaq ilanngutassiami takuarput tassa nunatsinnut atugaalernissaa massakkut sulissutigineqarpoq. Qanoq ilinnut neriulersitsiva taanna takullugu? Inoqatigut pisariaqartitsisut takussutissamik peqalertuuppata, soorlu una tulliuttumi ittumik peqalertuuppata inuppassuarujussuit ilaatigut unammillernartorsiuteqarneranninngaanniit oqilisaavigineqarujussuarnissaat ilimagigakku aammalu neriuutigigakku neriulluatigisorujussuuara inoqatitta paasineqarlutillu annerusumik ikiorneqarsinnaanissaat pilersinneqarsinnaammat. Angutinnguaq Heilmann, qujanarlu unnuk manna periarfissaqarfigigatsigu taanna ilisarnaat takussutissaq pillugu paasititsinilaarnissannut. Unnullu naalluarniarsiuk. Qujanaq ilissilu. Tassa massakkut uani nuisavoq taanna Angutinnguup ujamiusaa atugaa. Ilissi tassa aamma takuneqarsinnaanngitsumik innarluuteqarlutit nammineq oqaluttuaraarsi. Suusi, illit qanoq arlaatigut ilinnut iluaqutaasinnaasoq takorloorpiuk taanna? Una eqqarsaatigivara. Inuit akornannut pisinnaavunga, oqanngikkaluarlunga uanga innarluuteqarpunga. Kisianni taanna ujameq takutinnerani paasitissinnaavakka uanga ersinngitsumik innarluuteqarpunga. Arctic Sportsimi Issittormiut unammiuaarutaanni nunatsinni unammersuarnerit Ilulissani qaammatip naalernerani, uuma qaammatip naalernerani ingerlanneqartussat. Aammalu ullumi Qaqortumi taekwondomi pissartanngorniunnerit aallartittut sammissavagut. Annika Brandti, peqqinnartunik inuuneqalernissaq pillugu isumassarsiorfiusinnaasumik Facebookimi pilersitseqqammerputit quppernermik. Taanna pillugu oqaloqatigilaarumaarpugut igaqatigiinngikkaluarluta. Nutaajukannerpoq, sunik immertarniarlugu eqqarsaateqarpit? Tassa massakkumut assigiinngitsunik oqaatsinik, oqaaseqatigiinnik iluaqutaasinnaasunik ilisiffigillattaarnikuuara. Taava aamma opskriftinik isumassarsiorfiusinnaasunik meeqqallu, meeraaqqallu nerisassaannik ikkusseqqammerpunga. Assigiinngitsorpassuarnik saqqummiussiffigisassavara. Pissanganaq. Uterfigiumaarpatsigit. Taavalu aamma sukkornerup isiinnut kingunni pilorisinnaasai pillugit peqqissaasoq tamanna pillugu ph.d.-lioqqammersoq Trine Juul Larsen oqaloqatigiumaarparput. Illaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Arctic Sports. Ilaasa aamma inuit pinnguaataannik ila taasaraat, ilaasalu Issittormiut unammiuaarnerannik. Aap. Aamma taasarlugu. Qaammatip uuma oktoberip naajartulernerani Ilulissani pissartanngorniunnerit imaluunniit unammersuarnerit oqaaseq taanna atorusunnerusarparsi. Aap. Ja. Tassa una siornatigut GM-imi taaguuteqarnikuuvoq kisianni 2019-imiusora allanngortinnikuuaat nunatsinni unammersuarneq. Aap. Tassa oqaloqatigissavassi pulaartoraakka unammersuarnissanut ataatsimiititami aqutsisoq Kim Rosing, tikilluarit. Qujanaq. Unammeqataasussaq Andreas Johansen, illit. Taava Kimmillu ernera Inutsiaq Rosing. Tassa illit mikisorsuullutilli aamma inuit pinnguaataat ingerlattarsimavatit. Siullermik ukioqasserpaalukasiit timersuutit uku atuukkaluartut suli nunatsinni peqarpoq, immaqa qanorpiaq nassuiaattariaqakkanik tamatsigut suunersut tamakkua Arctic Sportsimi unammissutaasartut. Soorlu suuneri immaqa nassuiaatigilaartuugukkit, Kimmi. Tassa uani timersuutit inuit pinnguataat, ila qanga fjernsyneqanngilaq, mobileqanngilaq, imaattoqanngilaq, piniarnermut inuussutissarsuutilu ila piniarnerit allallu ingerlattuaannarnikuugaat angalaffiunngitsumi, angalaffiusinnaanngitsumi, illoqutigigaanni imaluunniit nunaqqatigigaanni, sungiusaatigisarpaat piniarnissaminut imaattoqarnerma. Pikkorisarfiit ukua, tassami piniarnermut attuumassuteqartorujussuupput, ila inuuniutigalugu pinikuugama taava massakkut pinnguaatitut inissinnikuupput. Qanormi malugisarpiuk illit ukiorpaaluit aamma tassaniikkavit, ilaasortasi uagut kalaallit kulturerput tunngaviginerullugu peqataappat imaluunniit una aamma timimik atuinissaq pingaartinnerulluguluunniit? Tassa massakkut akuleruttorujussuupput. Eqqillit pinnguaataat Dini Games aamma ilaavoq. Kalaallit pinnguaataat aamma ilaapput. Issittormiut pinnguaataat Arctic Sports aamma. Tassa tamarmik ataatsimoorput. Pissittaarnerit, nukersornerit, tamarmik ataatsimut ingerlapput massakkut. Taamani soorlu nunaqarfeeqqani immaqa illoqarfinnilluunniit taama taasinnaanngilagut. Oqaatigaat ila piniarnermut pikkorissarnissamut taakkua ingerlattaraat. Eqqarsaatigalugu ukunani timersuutini atortut akisoorsuit pisariaqanngillat. Pisariaqanngillat. Uani unammersuarnermut atugassagut aamma amerlarujussuanngillat. Puiseeqqamik peqarpugut, taanna pissittaartunut tukerniagassaavoq. Eqitaqarpoq assigiinngitsut marluk kalaallit eqitaat taavalu eqqillit eqitaat. Taakku aamma unammissutigineqartussaapput. Taavalu arsaaqqat aamma atorneqarumaarput. Angakkuusaarneq aamma ingerlanneqarumaarpoq. Tassa uani. Qanoq angakkuusaarneq ingerlattarpa? Qanoq. Allanaasaq atorlugu qungasiminngaanniit niut qanoq. Akulloqqulluta imminut kivissinnarluni puisera attorniaqattaarlugu isikkanni. Tassa taanna. Ja. Aap, okay. Imaattoq, Arctic Sportsimi tassa nunatsinni unammersuarnerit aallartingajalerput oktober 25-anni. 25-anni. Aallartissapput. Paasivara coronap mattussisaqattaarnerisa nerata kingorna aatsaat timitalerlugu naapeqqilerlusi, Susi. Pissanganarpa? Qilanaarnarpoq massakkut. Siorna allatut aaqqiinikuuvugut uani nunat immikkoortortaat katersuullugit ingerlannikuuarput. Siullermik angunniutissinnarlugit, anguttut portusussaq aalajangersimasoq. Portusussat aalajangersimasut qanoq, nassaarisinnarlugit anguttut katersornikuuvugut kommunikkaarlugit. Taamanikkut coronap nalaani ila kommunimi kommunimut imaattoqarnerma angalasoqarsinnaanikuunnginnami. Taava taamatut aaqqissuullugit piareersaanikuuvugut ingerlallugulu. Taava massakkut qilanaarnarpoq ataatsimut qangatut ataatsimooqqilernissarput. Immitsinnut takulluta hallimi ataatsimut ingerlatilernissaa. Andreas Johansen, qanoq ippa naapeqqissallugit, illit ukiorpaalussuarni timersuut taanna ingerlassimavat. Qanoq eqqarsaatigaara, qanormitaava ippa naapissimanani, qanoq ilillugu nalilersinnaaviuk uangaana pikkorinnerugunga, uanga una ajugaaffigisinnaavara attornagulu taama Immaqa aallaqqaammut pissanganarpoq naapeqqinnissaa qanimut timitalerlugit. Ja. Sivisuumik taamatut naapisimaarnikuunnginnatta. Qanormi eqqarsarpit Soorunami sungiusartarsimassuutit aamma. Ukiuni taakkunani mattussiffinni. Ja, tassa sungiusariartarpunga. Ilaanni kisimiittarama ilaannikkut. Aa, okay. Ja. Ja. Qanormi ippa kisinnguami sungiusarluni? Tassa ajunngilaq aamma kisimiilaarluni. Tassami imminut unammillernissaq taanna kisimi pingaaruteqarami. Aa. Qanormi eqqarsarpit, ukua ilatit aamma ilittulli sungiusarsimatiginersut pissanganassaaq? Ja. Qanoq angusaqassallutit unammersuarnerni? Ja. Inutsiaq, illit takussallugit aamma unammeqatigereersimassavatit ilai, aat. Ja. Takoqqissallugit pilerinarpat? Ja, qilanaarnarluni pissanganarluni takoqqinnissaa nuannerunarpoq. Aa. Illit sungiusarnitit qanoq ingerlassimavigit? Ja, tassa ullut tamaasa sungiusartarpunga ajunngitsumilli ingerlallunga. Aa. Sianiitsutut aperilaassuunga. Illit sungiusarninni soorlu aamma sungiusaqatigisinnaaviuk ukiusi nikingagaluartut? Ja. Taama ingerlasinnaavoq, ja. Aa. Kisiannimi unammersuarnerni ukiunut agguataaqqapput. Ukiunut agguataaqqapput. Ukioq manna meeqqat nukarliit immikkoorput, taava inuusuttuaqqat inersimasut utoqqasaallu. Aa. Ukioq manna tassa nutaartarivaa aamma utoqqasaat immikkut unammisinneqartussaammata. Amerlappat? Peqataasut katillugit massakkut 100 missaanniipput, sineriak tamaat. Aa. Ja. Tassa nalunaareersimasut aggissallutik. Ja. Aa, ja. Taava katillugit sinerissami taamatut timersuummik ingerlatsisut kisitsisaatigaagit? Ilaasortat kisitsisaataat piginngilaat, kisianni nalunngilara peqatigiiffiit arlallit ingerlapput. Aamma aallartisaqqittoqarpoq nalunngilara. Aamma nutaanik, peqatigiiffinnut nutaanik massakkut unammersuarnermi aamma peqataasoqartussaasoq nalunngilara. Aamma taakku qilanaarnarpoq takunissaat. Aa. Uterfigeqqissavassi. Tassa massakkut isiginnaagaqalaassagatta. Corona pileruttormat timersornermik unamminissarpaalussuit tassa taamaatiinnarneqarput. Nalinginnaasumillu allatut aamma pisoqarluni. Inuit pinnguaataannik 2020-mi timersortunit tigulaarissaagut, tassa suleqatitta Pika P. Kleistip inuit pinnguaataannik sungiusartut malinnaaffigigamigit taamanikkut. Inutsiaq Rosing meeraanerminiit inuit pinnguaataanni angumminit tapersersorneqarluni sungiusalerpoq. Aamma. Maannakkullu 13-inik ukioqartoq aajuna. Inutsiaq Rosingimi inuusuttut inersimasullu sungiusaqatigisalereerpai. Op, ai. Inutsiap 2 fotimik 1 meteri 73,5 centimeteri iluatsinngilaarlugu attoraluarpaa. Taamaattoq 1 meteri 68 centimeteri iluatsillugu. Ullumi rekordiliuvunga 1 meter 68. Qanoq misinnarpa? Nuannerpoq. Eqaarsaartarfimmilu maani sungiusartut ukua piginnaasaqarlualereersimasut sungiusaasoq unnersiorpoq. Ilaa, tamarmik. Ilumoortumik kisianni tamarmik. Ukua inuusuttagut ingammik inuusuttuaraannguaq Inutsiaq aatsaat suli inuusuttuaqqaniippoq. Suli inuusuttuaqqanut inuupput tassami. Talenterujussuuvoq taavalu aamma inersimasunut nooqqammisoq. Aamma inuutikkut aningaakkut tassa tamarmik maaniittut piukkunnartorujussuupput tamarmik. Coronap nalaani unammersuarnissat taamaatinneqaraluartut Malikap Ulunnguullu sungiusarnertik pimooruppaat. Sungiusaasormi qiimmassaavoq. Aap, torrak. Tony Fisker Inuit aamma Dene Games Nuummi maanna 30 missaannik ilaasortaqartumi siulittaasuuvoq. 2003-miilli inuit pinnguaataannik timersortalerluni. 2 fotimi 2 meter 37 rekorderaara. Taava suu ullumikkut tassunga killinngilanga. Kisianni tassa soorlu Arctic Winter Gamesertoqaleraluarmat, marsimi tassa rekorditaarivara taanna. Tassami soorlu killissagutta ukioq manna tassaniikkaluarpoq aamma tassami. Massakkoqqinnaaq aamma imannak isigisaqannginnami siunissami unamminissamulluunniit arlaannut. Tony unammisaqattaarnissanut sukataaruteqanngikkaluarluni sungiusagai suli sukataarneruliinnarput. Angorusuttara immaqa 2 fotimi rekordiliillunga. 1 meter 73. Coronallu akimmisaartitsinerata nalaani timersortartut imminnut takoqqinnissaminnut qilanaalereerput. Taava tulliani naapeqqilagut qaqugussagaluarnerpat tamatta pitsaanerulerumaaratta. Tassa qilanaarutigaara taanna ikioqatigiilluarumaarpugut aasiit. Alianaappa Inutsiaq takulaarlugu. Taava massakkut qassinik ukioqarpit? 15-inik ukioqarpunga. 15-it, aap. Taava uani aatsaannguaq isiginnaakkatsinni rekordiliinerit qaangerujussuarsimagit massakkut. Ja. Ila, qanoruna oqarpaluppit? 2 fotimi 2 meter 14 tukerpara. Rekordiga taava 1 fotimi 2 meter 44. 2 meter 44, ukos. Takorlooruminaak, qummorujorujussuaq. Ja. Illit qanoq ingerlavit? Soorlu. Ja. 1 fotimi, 2 fotimiluunniit. 1 fotimi 2 meter 70 rekorderivara. Ja. 2 fotimi 2 meter 30. Aa. Qanoruna ilillusi imminut oqinaartarsimassaqaasi. Inuusuttuulluni, inuusuttuaraallunilu soqutigisat ilaanni allanngorartaramik. Inutsiaq, inuit pinnguaataat taamani meeraaninnituulli. Suli taama soqutigitigaagit? Ja. Taama mikisuararsuusut takuatsigit. Ja, kisianni immaqa soqutiginerulernikuusara. Ja. Tassa sakkortusiartuinnarsimavoq. Aa. Anda, illit inuusuttuullutit aallartissimavutit. Una ilimananngikkaluartoq, Inutsiaq, inuusuttuunermini suna alla saatassat saakkusulissagaluarpagit, qanormitaava kaammattorsinnaaviuk ingerlaannaqqullugu, kajumissaarlugu? Tassa sukataarnerulluni aallunnerullugu. Aamma timersorneriinnaanut ajorami inuit pinnguaataannik. Aamma suusarami? Inuttut ikinngutit ilaqutariittut anersaaq taanna. Aa. Ja. Taava taamatut ukua timersuutit timiinnarmut attuumassuteqartinngilatit aamma pavunga. Ja. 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 Nuanneq. Unammisut sorleq, Inutsiaq, unammisut sorleq illit soqutiginartinnerpaaviuk? Immaqa 2 fotilu 1 fot nuannarineqartinnerpaakka. Ja. Imaluunniit aamma kneel jump. Suna? Kneel jump. Kneel jump. Seeqqummeqqaarluni siumut pissilluni. Aa. Qanoq siumoortigisinnaavit? Kneel jumpimi 1 meter qassima? 30-uvoq, 27-unngippat. Seeqqunnik? Seeqqummik pisseriarluni isikkanut tulluni. Oo. Ja. Illit aamma taanna ingerlattarpiuk? Knee jump. Pissittarnerit ingerlattarpagut tamaasa. Tamaasa, sapinngisamik. Nå, okay. Ja. Illit qanoq pisissinnaavit knee jumpimi? Taamani 2020 AWG-ertussaagaluarluta knee jumpimi sungiusarsuaratta 1 meter 43. Oho. Ja. Taanna ungasinnerpaagallarpoq suli. Kimmi, qanoq inuit pinnguaataannik ilaasitaasagaat, Arctic Sportsimik massakkut taagorparsi. Kalaaliususerput, kulturerput, qanoq akuutigaa? Uani nukersornermi immaqa ersarinnerulerpakassuuminnerit eqitat arsaaqqat taakkua, tassa nunatsinninngaanneersut aallaavittut immaqa taanerusinnaavagut kulturimik tassa akuunerani. Kisianni soorunami ukua ila Issittormiut pinnguaatigamikku, Arctic Winter Gamesimi unammissutigineqartartut ilanngullugit, unammiuaarnerni aamma ilaasittarpagut. Imaattoq, allamioqarpa? Qanoq? Allamiunik klubbissinni peqataasoqartarpa? Imaluunniit kalaaliinnaavisi? Suuppinerpa taanna paaserusuummat? Uani immaqa tassami siusinnerusukkut uani aatsaannguaq aallakaatitut tassami takuuk qallunaariartartut ilai, soorunami peqartarpoq. Kalaallit qallunaat, soorunami aliparnaatooqartarpoq aamma nunatsinni tikerlaanni timersuummik aamma aliparnaat arlariusarput. Kisianni amerlanertigut tassa unammersuarnermi ilaasut kalaaliunerusarput. Immaqa Arctic Sportsimi iligiikkuutaarneq atugaasorsuunngitsoruna ilaa. Aa. Anta. Soorlu. Soorlu arsaattut aqqaniliusarput ilaa. Imaluunniit ilissi soorlu illit kisivit aamma una sungiusartarsimavutit. Ja. Ja. Qanoq ippa iligiinnani? Sunniuteqarpa? Uani immaqa tassa unammersuarneq unamminermi, imminut unammineruvoq, inuttut imminut unammineruvoq, pitsaanerpaaffimmik sumut killissinnaavunga. Timersuutit ilisarnaatigivaat taanna pissittartuarpat, uniulaarsimappagu unammeqataasut ornissinnaavaat siunnersorlugu. Imatut iliueruit eqqussaaq, imatut iliueruit pitsaanerussaaq. Imminut kaammattoqatigiinneq timersuutip ilisarnaatigivaa. Aamma taanna taassuma ileqquppunga timersuut taanna aallunneranut imaattornikuuvoq. Sunniuteqartorujussuunikuuvoq massakkut aamma suli ingerlavoq. Meeqqaninngaanniit inersimasunut utoqqasaanullu suli taanna atuuppoq. Ja. Taanna qilanaarnarpoq Ilulissani qanimut ataatsimoorluta ingerlateqqilerutsigu anersaat taanna nuannerunartorujussuuvoq. Tassa isiginnaartussaagaluarpassi TV-kkut. Aap. Kisianni tassa qinersisorsuannguleratta. Aap. Taamaattumik atortorissaarut tamaasa atortariaqaramikkit. Nuanneqaasi massakkut isiginnaagaqalaassagatta imaluunniit Qaqortumut nuulaassagatta utoqqatserpunga. Aap. Nunatsinni taekwondomik pissartanngorniunneq Qaqortumi ullaaq manna aallartippoq. Ataguli unammersuartunit takusaqaqqaalaariarta. Qaqortup timersortarfia ullaap tungaa inoqalaavippoq. Tassami nunatsinni taekwondortartut illoqarfinnit qulinit peqataasut maani unammisaqattaasammata tupinnanngitsumik unammiat pissangapput. Aatsaat misilippara pissangavunga assut. Uummannarmiut 18-iullutik Qaqortumut tikipput, Uummannamiit Qaqortumut 1140 kilometerinik isorartutigaaq. Uummannaminngaanniit maanga tikilluni qanoq ippa? Ungasippoq. Nuannerpoq aamma angalalluni. Orpiit takullugu nuanneq qimmit, qallunaat qimmit. Tassa oqarput pissangallutit. Unammisassat takivigit? Ilai ilimagaakka unammissallugit. Tanja Møller unamminermi siullermi ajugaasoq takulaariartigu. Maniitsumiillu unammiartortoq alla Charlotte Møller Sika 2020-mi 11-nik ukioqarluni taekwondortaleqqaarpoq. Kisimi kredsmesterskabimi marloriarlunga ilaanikuuvunga aatsaat GM-ilerpunga. Taamanikkut qanoq angisaqarpit? Siullermi 2020-mi marloriartrinngoruna, trinngorpunga. Taava 2022-mi maajimi Maniitsumi toonngorlungalu trenngorpunga. Kirsten Kielsen Kista ernutaqqaatini 10-nik ukiulik Liiva aatsaat unammeqataalersoq uinilu angut isiginnaariarpaat. Ernutaqqaatiga isiginnaariarpara unammeqqaalersoq. Qanga taekwondoortalerami? Siornaasoraara. Ataatama peqatigalugu. Qassinik ukiulik? 10-nik ukioqarpoq. Qanoq ippa isiginnaalerlugu? Pissanganarpoq. Mamarisaanik allaat nassarpunga. Liiva Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi unammeqqaarpiarami unammisaminut ajorsarpoq. Pissanganermik nipaarussuullugu. Ajugaanngitsoorpoq, qanoq ippa? Ajunngilaq, aatsaat misiliigami, misiliisaleruni sungiusarluaqqitalissaaq. Maani timersortarfimmi arfininngorneq ilanngullugu unamminerit isiginnaariarneqarsinnaapput ullaamiit unnummut. Iserneq akeqanngilaq. Aarit, isernerup akeqanngilaq. Isiginnaariakaaniaritsi Qaqortumiittut. Massakkut tassa Qaqortumut attaveqassaagut. Kalaallit Nunaanni taekwondortartut kattuffianni siulittaasoq Vivi Lennert. Hallo? Hej. Hej, Vivi. Hej, Stine. Taekwondo GM 2022 tassa ullumi aallartippoq. Arfininngorpat naammassissalluni. Ullut taakku ingerlanissaat qanoq aaqqissorsimavisigit? Tassa ullut taakku ingerlanissaat aaqqissuisoq peqatigalugit aaqqissornikuupput ullumikkut ullaaq qulingiluanut 12 aallarteriarlutik ullup ingerlanerani meeqqat aamma frikamperlutik, frikamperput, programmi allannguallatsilaarsimavoq, unammeqataasussat ilaat tikinnginnamik suli. Sisimiuninngaanneersut aqagu aatsaat tikissagamik. Taava taakku unamminissaat illikartilaarput, kisianni unamminerit sinneri ingerlallugit, ingerlanneqarlutik, ingerlalluartorujussuuvugut. Qujanassusia. Sisimiuninngaanneersut saniatigut peqataasut suminngaanneerneruppat? Peqataasut Avannaaninngaanniit Uummannaminngaanniit, taava Ilulissat, Qasigiannguit, Aasiaat, Sisimiut, Kangaamiut, Maniitsoq, Nuuk, Paamiut, Qaqortoq. Kujasinnerpaat. Kakkaak. Taavami qassersuisi massakkut? Unammiartortut katillutik 120 missaanniipput. Taava holdlederit angalaqataasut dommerillu ilanngullugit inuit 55 missaanniippugut attuumassutillu unammersuarnermut. Aap. Aatsaannguaq ukua inuit pinnguaataannik ingerlatsisut eqqartorpaat tassa aatsaat coronap kingorna aatsaat timitalerlugu naapeqqissallutik. Ilissimi? Tassa uaguttaaq aamma taamaaliorpugut, aatsaavissuaq ukiut kiisami pingajussaat iluatsippoq. Akornatigut onlinemik, tullimik pissartanngorniutitsinikuuvugut 2020-mi. Immaqa oqaraanni susaarnaveeqqutitut, aamma taanna nuannersorujussuuvoq. Kisianni tassa taamatut naapilluta aatsaat tassa ukiut pingajussaat kiisami iluatseqaaq. Nuannissaqaaq. Sumeerrappisi? Tassa Qaqortumi meeqqat atuarfianneerrapput unammersuariat tamarmik, qujanartumik ataatsimoorsinnaallutik. Taava najugaqarfinniippugut kursusi aamma dommerit unammersuanngilaat taava pikkorissaqqaarami, dommerissat taava dommeriureersut pikkorissaqqaaramik. Aap. Tassa meeqqaniit utoqqasaanut peqataasoqarpusi? Tassa meeqqat arfineq-pingasuninngaanniit immikkoortitaartarput arfineq-pingasuninngaanniit qulinnut ukiulinnut, taava 11-iniit 13-inut ukiullit, taava juniorit 14-iniit 17-inut ukiullit, inersimasut 39 tikillugu ukiullit, taava utoqqasaat. Vivi Lennert, tusaamagigaanni soorlu taekwondomi ingerlatsigaanni malittarisassaqartoq, soorlu pissuserissaarnermut tunngasunik, aamma taekwondonngikkaluarluni, soorlu nalinginnaasumik inuunermi pissuserissaarnissaq aamma atuuttoq. Taamaappa? Tassa taamaalluinnarpoq, taekwondo pissuserissaarnermik ataqqinninnermillu imalerujussuuvoq. Meeqqat sungiusartalernerminngaanniit ilinnialertarpaat tamanna. Taavalu aamma tassami qaffakkiartornermini aamma akisussaaffimmi annertusiartortumik tigusisarput. Ataqqeqatigiinneq atuuttorujussuuvoq, klubbini aallunneqartarpoq soorlu taamatut ataqqinninnissaq perorsaatitut aamma atorneqartarluni peqateqarnerup iluani, sungiusaqatigiinnerup iluani. Taavalu aamma taekwondortartut ilisimasarpaat soorlu qiteqqutit ima uunga killippat tassa piginnaasassatik ukuupput. Imatut qanoq imminnut naluneq ajorput killiffiit suusut qanoq isumallit. Aap, tassa taamaannguatsiavikkassi sunaaffa. Ukua pissartanngorniunnerit ingerlatasi, naggataatigut apeqqutigilaassavara kikkut ajugaanissaannik pasitsaassaqareerpisi? Tassa aatsaat ullumikkut ullusiulliuvoq, meeqqat unamminera naammassingajaavippoq, suli suna tamarmi ammasutut oqaatigineqarsinnaavoq. Finalit aamma aaqqissuisut nutaaliorami Qaqortormiut, arfininngornermut finalit tamaavisa inissillugit. Tassa imaappoq aatsaat arfininngorpat ullumi aqagulu finalertoqassanngilaq, aatsaat arfininngorpat finalit ingerlanneqassapput. Aamma taanna alutornartorujussuuvoq. Aap, Vivi Lennert, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit, unammisitsilluarisilu. Qujanarujussuaq, qujanartutsiukkassi. Aallartikkatta tassa Annika Brandt oqaloqatigillatsiarparput, Facebookikkut bloggiliaa pillugu. Tassa peqqinnarnerusumik inuuneqalernissamut isumassarsiorfiusinnaasut taanna Annika Brandt ujaraanni nuisussaq takusaqarfigilaatsigu. Banaanitalinnik pannakaaliat ilaqutariit tamarmik nerisinnaasaat. Banaanit marluk qalipaajariarlugit aggukkit. Sukkasuumik sanarusullugit uanga blenderikut aserortertarpakka akuliullugit. Manniit marluk ikikkit. Issigiassallu akuliullugit. Naggataani kanelililaarlugu. Aalatikkit. Kokosolie siatsivimmut ikeriarlugu. Pannakaaliassatit kueraannassuatit. Nammineq aalajangersinnaavat pannakaat qanoq angitigissanersut. Minutsialuit uninngateriarlugit mumissuatit. Sakkukitsumik siassimagukkit issunerusinnaapput. Sukkanerusumillu sakkortunerusumik siassimagukkit saannerusinnaallutik. Meeqqatta tamarmik mamarisaraat ernittalu arfineq-marlunnik qaammatillip nammineerluni aamma nerisinnaallugit. Aa, ila inequnassusersui. Meeqqatit. Ja. Annika. Ja. Nukarliit. Nukarliit. Ja. Mamarsarpat? Assut. Ja. Tassa Annika Facebookimi namminerisattut quppernermik bloggimik taasamik aallartitseqqammerputit taanna eqqartorparput. Isiginnaarparpullu tassa pannakaaliatit banaaninut akullit. Kaa illinnaat mamarunaruloortut. Tassa tamakkuninnga taanna bloggi imaqartittarniarpiuk? Tassa assigiinngitsorpassuit saqqummertassapput, pilersaarusiornikuunngilanga suut saqqummiuttassanerlugit kisianni tassa nerisassiornermut tunngasinnaapput, kajumissaarinermut, isumassarsiornermut, ilaalu ilanngullugit. Aa. Ingerlaqqippallaannginnitsinni Annika imminut ilisaritissaguit, qanoq imminut oqaluttuarissagaluarpit? Silataani imminut qiviassaguma arnaq ulapittoq, suliassarsiorujuuginnaavittoq. Akisussaaffimmi tigusisinnaasoq. Taavalu anguniagaqaraangami angunissaata tungaanut ingerlarsortartoq. Aa. Aamma anaanaavutit. Ja. Ja, ja. Ueqarlutillu imaluunniit aappaqarlutillu. Aappaqarpunga. Ja. Ja. Taamaattoq tamakkorpassuit angusarpatit. Timersorneq unnuk sammeqqaaratsigu sivisungaatsiartumik. Nalunngilara aamma illit taanna ingerlassimagit. Timersorneq soorlu suut? Inuuninni timersorneq ilaajuaannarnikuuvoq meeraaninninngaanniit. Taava tassa langrendertarpunga, arpattarpunga, crossfitsertarnikuuvunga, massakkut meeqqiorninni ilai unikaallatseqqalaarpakka kisianni timersorusaarneq ingerlatariuaannarpara. Massakkut Qeqqissaaq ernereernerma kingorna genoptrænerpunga, arpallattaasarlungalu naatsumik. Ja. Pingasunut anaanaanerit takusinnaanngilarpulluunniit kusanangaaravit. Ui. Tassa peqqinnartunik inuussuteqarneq qangalili ingerlataraajuk? Qangali soqutigisarivara assersuutigalugu taakku pannakaat takoqqammikkagut, immaqa ukiut qulit matuma siorna sanasalernikuuakka nammineq nerillattaartarlugit. Taava meeqqatta mamarivallaaqqimmagit taavalu aamma nerisaleqqaanut tulluullutik massakkut sanakulaleqqippakka. Taava tassa soqutigisarivara imaanngitsoq peqqinnerpaarpaajusunga kisianni peqqinnartunik akulinnik nerisassiorneq assut aallutaraara. Aa. Taamatut Facebookikkut nittarsaassisarnissat arlalippassuarnik iluaqutaasinnaasoq qanormitaava isumassarsiarigit? Tassa immaqa uannut saaffiginnittartut, taakkuupput taamatut saqqummerusussusermik tunisisimasut. Isumassarsiorfigineqallattaasarmata privatimik ikkuttakkakka soorlu nerisassaappata qanoq sanavigit imaluunniit ernereernermi qanoq tusiunnersorsinnaavinga aallartissasunga. Assigiinngitsut kammalaatimma iluaqutigisartagaat taakku aallaavigalugit tassa eqqarsarsimavunga, soormi inunnut tamanut ammasumik takutitsillattaaguma immaqa uffa soqutigineqassasut. Malinnaasut amerlereerpat? Tassa saqqummiukkakku tallimanngormat taava ulloq ataatsip iluani 1000-it sinnerpai. Suliluunniit iluamik ikkussinanga. Ilisaritinneq taamaallaat ikkunnikuullugu. Tupaallannartorujussuuvoq. Aamma naatsorsuutigisimanngivippara taamarsuaq soqutigineqarnissaa. Aatsaannguaq taanna takusarput, banaaninik akullugit pannakaaliatit. Eqqarsarlunga allaat uangaluunniit pannakaaliorneq nalusoq immaqa taamaattuliorsinnaavunga. Pisariusorsuunngitsunik-una illit ujartuinerusutit imaluunniit? Assigiinngillat, kisianni soorlu meeraqarluni, qanormaa, ulapaartumillu ulluinnaqarluni, pingaaruteqarsinnaasarpoq sukkasuumik pisariitsumik immaqalu aamma akukitsunik peqqinnartunik nerisassiorsinnaanissaq imminermut aamma meeqqamut. Taava uku tassa assersuutigalugu banaaniliaq akukitsuararsuuvoq ajornaatsuararsuullunilu. Taanna isumassarsiorfittut atorneqarsinnaavoq immaqa anaananut ulapinnerulaartunut. Imaluunniit piffissarujussuaq atornagu mamartunik peqqinnartunik pannakaatorusuttunut. Kisianni nerisassiorneq angerlarsimaffitsinni soqutigisaraarput taavalu aamma qanoq mamartunik iganeq aamma soqutigalutigu taamaammat ilaannikkut ajornangaatsiartunik misileraaneq aallussinnaasarparput ilaanni soorlu ullaamiit iganeq aallartillutigu. Taanna aamma saqqummiussama siulliit ilaanni soorlu tuttumik kuulassuppiliaq. Taanna ajornannginnerpaarsuunngilaq kisianni isumassarsiorfittut suppikimeqarluartoq. Takuara. Ja. Assut illinnarpoq. Tusapajaarnikuugigaana tuttuneqaaq eqqaariarakku. Makkuninnga puulukiminernik nersussuup neqaanillu. Nerineq ajortusi. Taamaappa, nerineq ajortutit. Uanga. Ja, aap. Ja. Tassa ilaqutariaratsinni kisima taakku pineq ajorpakka. Ukiut tallimat qaangiupput ullormut aalajangerama misilikkusullugu avataaneersunik neqitornanga. Taava tassa piffissaq ingerlapallappoq massakkut ukiut tallimat qallunaamik minertornikuunngilanga imaluunniit neqi nuna allaminngaanneersoq nerinikuunngilara. Alutornangaarami. Imaattoq. Allamik saalaassagatta kisianni isiginnaaqataalaassaatit. Annikamik oqaraangatta immaqa tamarsuatta erinarsuup ataaseq eqqaasarparput. Atagu pingasuinnarnik ukioqartutilli Annika. Ikinngutivit inuulluaqqussutaa takulaartigu. Arfineq-marluk missaaniugunarpoq ukioqarlunga uanga, Qaanaamut inuuttussanngoratta taamani aliasuttorujussuusimavugut Annikalu marluulluta. Qaanaamut nuukkama tassa aliasuutigersuartarlunga Annikamut kipillunga. Maqaasersuarlugu, Annika aamma illuatungaani taamaassimalluni. Taava tassa taamani maqaasingaarakku ataatama taallanngortinnikuuaa misigisagut, misigisakka taamani, tassa taannaavoq Oo Annika kipippunga. Ikinngutaasuulluni naatsorsuutigineqarsinnaajuaannartuuvoq, tunniusimaqqissaartuuvoq inuttut. Peqqissaartoq, pitsaasoq, ilaquttaminik pingaartitsisuuvoq. Taavalu aamma aporfissarsiortuunngilaq, soorlu pingaartitani timersorneq, peqqinnartumik inuuneqarneq, nerisassiorneq, taakku nuannarisanik inuunermi aalluttarpai, aporfissarsiortuunani aporfiginagit sunaluunniit angusaqarsinnaasarpoq. Meerarpassuaqaraluarluni. Pingasorsuarnimi meeraqarami. Taamaakkaluartorluunniit tassa taakkua nuannarisani pingaartitani aalluttuaannarpai qanorluunniit. Ilaanni oqarfigisarpara eqiasuippallaarnak. Ilumoortumik ullormut angusartagai annertoorujussuupput. Eqiasuissuarpoq, ilaanni tupigisarpara taama pisinnaasaqartigimmat. Superwomaniorsuarpoq ilumoortumik. Ja, taanna qupperneq inunnut tamanut innersuunnarpoq, inspirererfissatsialassuuvoq, neriuppunga malinnaaffigineqarluassasoq. Aamma Annika, ajunnginnerpaarpa mikissaappakkit ilaqutannguatillu. Taannaqa takoqqinnissaq. Love you. Superwoman. Yeah. Nuann. Aa, nuann, qanoq igaajuk ikiuna taama? Tupaallappunga, ilami naatsorsuutiginnginnakku. Taamaattoq kisianni tupaallappunga. Nuanneq. Aja. Imaallaat aamma uagut, ila taanna Aanika uteqattaakkatsinnut aamma ilaasarnikuuvoq, pingaartumik meeqqatta aamma taava uagut ilikkartarparput. Aatsaat paasivara tassa illit. Aa, tassami pasitsareernikuuvoq. Sunaaffa illit tassa Aanika. Ja. Qanoq ikinngutigiinnersi suli taama sakkortutigaa? Ja, tassa ititigaa. Ja. Tassa silaqarnatalu ikinngutigiilerpugut, taava tassa ulloq manna tikillugu inuunitsinniippugut aamma inuunitsinniittuaannartussatut inissisimavugut. Qangamaasaq assersuutigalugu panimmasaappaanga. Panimma angajulliup gudmoderigamiuk ikiuna. Taava akulliup nukaa tigummiarteeralugu. Taava una nukarleq, nukappiaqqap gudfarivaa Aqqalua. Taavalu nukarlip aamma anaanaat gudmodereralugu. Taava panitta imaattarpaanga, ilaqutarinngilagut ilaa. Soorlu ilaqutarigigut. Taava ilaqutatunngooq isigigamigit. Tassa. Ulluinnatsinni ilaasorujussuupput taakku ilaqutarinnguit. Taamatut tassa ilaqutarisorivai. Panippit Inequnaq. Taamatut kammalaatinninngaanniit ilaquttannit tapersersorneqarneq ilinnut qanoq misigisitsisarpa? Pingaaruteqartorujussuuvoq, aapparalu marluulluta ulapittuugatta taavalu aappara pimoorussisumik timersornermik aallussisuulluni. Uanga isaasalerlugu immaqa nuannariinnarlugu timersortuullunga. Arlaannik anguniagaqaraangatta angajoqqaagut pingaaruteqarsuartarput. Aamma taamatut meeraqartilluta. Assut tapersersuinerat isumaqarpoq. Aamma kammalaatikka, qanigisakka, uannut kaammattuisartut, nukittoqqutigisaqaakka, taamaammat sorpassuit aamma angusinnaasarpakka ilaquttagut kammalaatigullu peqqutaallutik. Qujanassusia. Anika, marluulluta naammassitinnata ukua nassatatit. Ja. Qanoq isikkoqaraluarnerput, qasersu. Suunukua? Tassa ippassaanikkunni saqqummiussama ilaat, sirgrød. Tassani blokkimi ilaa, ja. Aakku. Sirgrød. Ullaakkorsiutigikulasakka, ukiorparpassuarni ullaakkorsiutiginikuuakka, soorunami allanngorartillugit. Massakkut angerlarsimaannarninni, paasilerninni, ullaakkullu nerisitasaararpassuaqartalerninni assut nerilluaqqittaleqqippakka, unnukkut innartinnanga piareersareersinnaasarakkit ullaakkullu tigoriaannanngorlugit. Issingiassatut ippat imaluunniit suuppat? Tassa ukua ima chiafrøupput, immummik imaluunniit qanoq taasarpaat, immuusamik akullik taavalu skyri vaniljasunnittoq. Uku qernertuaqqat imerpalasumik pigaangamik, sikkertutullusooq ittarput, kinersaatitut atorneqarsinnaallutik. Vitamineqarluarput, antioxidantit, omega-3-qarluarlutik, kalki, taavalu aamma proteineqarluarlutik. Taamaasilluni taakkuaqqaninngaanniit peqqinnartorpassuit assigiinngitsut timimut isaatinneqarsinnaallutik. Una grødiuvoq, kisianni aamma smoothiemut atorneqarsinnaapput, salaatinut, yoghurti qulaanut, proteinitoqtaran-, protein iluanut. Imaluunniit issingiassanik ooqatigalugit. Taava aamma una assigiinngitsunik naatitanik immersorneqarsinnaavoq, apeqqutaalluni qanoq nererusunnerlugu. Aa. Tassa chianik kakkaak peqqinnarpalummata. Ja. Soqutiginat. Aja. Anika, tassa siunissami suliffeqarputit, meeqqatit massakkut paarsilerputit imaat, sulinngiffeqarallarputit. Nukarliup inorlaajunerat nalaani. Ja. Siunissat qanoq takorloorpiuk, Facebookimi taamatut saqqummiussivutit Annika Brandt taanna ujaraanni ilaa nuisussat peqqinnartut. Siunissaq ungasinnerulaaminertut isigissagutsigu qanoq eqqarsarpit? Tassa sapaatip akunnerannganngilarluunniit taanna qupperneq pilersikkakku. Taavalu tigulluarneqarujussuarluni, assut soqutigineqarluni, tupaallannartorujussuarmik. Taamaammat siunissamik arlaannik takorluugaqanngilanga aamma meeraqarlunga arlalinnik ulapittuullunga siunissaq ilaanni takorlooruminaassinnaasarpoq. Ullormiit ullormut ingerlarsorujoorpunga, imatut pilersaarusiorpallaarnanga. Annika Brandt, ulluinnarni aamma Sørensenimik ilaqarpoq, atit. Ja. Qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigit. Assut soqutiginarpoq saqqummiussatit. Qujanaq. Sukkorneq imaannaanngitsorsuuvoq. Imminut nakkutiginngikkaanni ajutoorujussuartoqarsinnaalluni. Soorlu sukkortut amerlasuut isikkatik nakkutigilluartariaqartarpaat soorlu kilernertut ittunik peqalersoornermi maminniarnerat ajornakusoortarsinnaammat aap imaat, kaaviuaarnerata isikkat angusinnaanngikkaangagit taamatukanneq. Kisianni nakkutigisassat allat tassaapput isit. Massakkut Ilulissanut attaveqarpugut, attaveqarfigaarput peqqissaasoq Trine Juul Larsen, sukkornerup isinut kingunerluutigisinnaasai pillugit ph.d.-lioqqammersoq. Hej, Trine. Haluu. Haluu. Sukkorluni nappaatit taassuma isinut sunniussinnaanera qanoruna malugineqarsinnaasoq? Nappaatani kingunerluutaanna aallaqqaammut malunnarpiarneq ajorpoq. Ilaasa aamma sivisuumik atorlugu maluginngitsoortarpaat, malunnarpallaannginnami aallaqqaammut. Ilaasalu aatsaat isigiarluleraangamik aatsaat malugisarlugu. Aap. Tassanngaannaq ilami ajornerpaaffiani tappingertoqartarmat. Tassanngaannaq tappigerneq ajorput, ajorsiartuaartarput isigisat aat. Joo. Piffissap sivisulaartup iluani aatsaat taanna nappaat pinngortarpoq kingunerluutaat. Peqqutiginerusarpaa sivisuumik aap sukkua qaffasissimaguni imaluunniit aap naqitsinera aamma piffissaq sivisuumik, sivisuup iluani qaffasissimappat. Taava ingerlaannaq pinngorneq ajorpoq, piffissaq sivisuup iluani aatsaat pinngortarpoq. Siusissumillu paasineqanngikkaangat tappigernermik kingunerluutaasinnaalluni. Aap. Ph.d.-liorsimagutit, misissuerujussuarlutit tamanna pillugu isimut kingunerluutaasinnaasut. Joo. Sunamita paasiviuk? Tassa suliaq taanna assigiinngitsunut pingasunut agguataarnikuuarput. Sammisatsinni siullermi innuttaasut peqqissusaanni peqataasut sukkortut, taavalu sukkornermut qanittut. Immikkut sukkornermik kingunerluutaasinnaasunik misissornikuuagut. Taava tassani uanga isinik kingunerluutaasinnaasunik immikkut misissuillunga. Tassani katillugit isit, peqataasut 483 inuit. Taakku tunngavigalugit paasivarput quliinnaat una kingunerluutaat pigigaat assigiinnarpaa 2 procent. Ilimagisatsinniit annikinnerujuuvoq, naatsorsuutigaluaratsigu amerlanerulaassasoq. Kisianni qujanartumik soorunalimi innuttaasunut paasissutissaq taanna aamma pingaaruteqartorujuuvoq. Aap, aap. Taava tassani takussagut, ila paasissagut, ingerlariaqqissinnaannginnatta annikippallaarami taakkua kingunerluutaatinik. Taava aalajangerpugut Kalaallit Nunaanni sukkortutut malinnaaffigineqartut uani Inuunerissaavimmi. Taakkua tamarmik amerlanerugamik aamma tassani misissorsinnaasagut. Tassani paasivarput qassima 1175 katillugit uani misissuinermi ilaatippagut. Taava tassani paasivarput 160, assigiinnarpaa 13,6 procenti, taanna kingunerluutaat pigigaat. Taava suli nunanut allanut sanilliukkutsigu Canadamut imaluunniit Qallunaat Nunaannut, Tuluit Nunaannut, kisitsisit taakkua suli annikipput. Taava oqarsinnaalluta Kalaallit Nunaanni taanna kingunerluutaat annertunngilaq. Paasiviummi misissuininni sooq taama ikitsiginersut taamatut atugallit? Tunngavissaqartinngilarput suli sooq taakkua siunissami misissuinerit takutissinnaassavaat, kisianni ilimagivarput arlaatigut qanoq genetiskimik illersuuteqarsinnaassapput kalaallit immikkut. Taavalu aamma imaassinnaavoq misissuinerit allat takutinnikuuaat omega-3-nik, nerisassat kalaalimernit omega-3-nik ulikkaartut. Taakkua imaassinnaavoq aamma peqqutaallutik una nappaat tassami ajorsinnginnissaanut illersuuteqarsinnaasut aamma. Kisianni tassani misissuinitsinni ilanngutinngilarput, kisianni ilimagivarput taamaassinnaasoq, taava aatsaat misissorluaqqaarlugu paasineqarsinnaassaaq. Trine, ukua ph.d.-liatit kikkummitaava atorsinnaavaat aamma sumut? Tassa nunani allanut aamma atorsinnaavaat naleqqutit assersuutigalugit kisitsisit taakkua, okay, Kalaallit Nunaanni takusinnaavarput annikitsoq. Taava sanilliussiniaraanni iluartorujuuvoq paasissutissat taakku pigalugit. Kisianni massakkut aamma ukua paasissutissat nalunngilarput annikittut. Siunissami assinganik misissuigutta aamma malinnaaffigisinnaavarput amerlanerunersimanersoq imaluunniit ikilisimanersoq imaluunniit taamaaginnarnersoq. Taanna malinnaaffigalugu pitsaassuussooq aamma. Ja, Trine Juul Larsen, ph.d.-liat pilluarit unnuk mannalu peqataasinnaagavit, qujanarujussuaq. Ajunngilaq, uangalu qujanaq. Illertoqqaannartumik pisarnertut marlunngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit tallakaatinneqassaaq. Sapaatip akunnerata naanersiorneqarnera naalluarisiuk.